Армысыз, құрметті телекөрермен, ТДК 42 телеарнасында әр шаңырақтың қуанышына ортақ болып, жүрек жарды ақ жарма лебіздерін ақтаратын құттықтайым бағдарламасы бүгінгі шығарылымын бастайды. Сіздермен бірге студияда мен Ахмет Қалам. Құрметті көрермендер, біздің арна арқылы өз жақындарыңызды туған күнімен құттықтап, сазды сәлем жолдағыларыңыз келсе, төменде көрсетілген номерге хабарласыңыздар. Біз сіздерді күтеміз. Олай болса, бүгінгі күндеріңізге сәттілік тілей отыра, әсем ән жолдаймыз. Қабыл алыңыздар. Жарығыма, тынысың тарылды ма? Балпиды тамыр негеді? My feeling for you will never die. Сұлуым өзіңе келіп мүлді тең жоқ. Ғажап қимылдас, адал өткен ақ некеде бір тейм жоқ. Тейм жоқ. Әла, күндерді түндерді суда жүреміз кемесіне. Бәрімір соңында кеттіміз кемесіне. Кеткенше бақытым өрсіргенің дейлеспейме. Дейлеспейме. Өміттің өзілмей соңына дейін әресің бе? Кімге піл жарығым қажырдым жебер демесің е? О дариға, о тұрғым келмейді қараңғыда ән салып елесің е? Мен жоқ, көңілін олып берейін, отырып нарудың табағым түйіп ренжі. Тем жоқ, бұл деген көрсемей, сұлуым өзіңе келетін мүлді тем жоқ. Ғажап қимылда адал еткен ақ некеде бір тейм жоқ. Тейм жоқ. Әла, күндерді түндерді суда жүреміз кемесіне. Бәрібір соңында кеттіміз келесіне. Кеткенше бақытым өрсіргенің елеспейме. Елеспейме. Әла, махаббат бер маған тағдыр деп әндетіп жүрген Димаштың бұл әні әлемді шарлап жүр. Іңкәр сезімге асық еткен әннің авторы кім екенін білесіз бе? Ол өзіміздің өңірлік ақын, журналист Мұнайдар Балмолда. Әннің шығу тарихына тоқталсақ, алғашында композитор Айнұр Бажанова Facebook желісіне Мұнайдар ағамыздың біз деп аталатын өлеңін алғандығын айтып, ортақ жұмыс жасауды ұсынады. Арада біраз уақыт өткен соң ән жоғалып жарық көрмегендігінен хабар алады. Кейін композитерден дайын ән сұрап, өлең жазбаққа бекінген ақын қолынан осы бір шедевр туындыны шығарды. 2017 жылы Қытайдағы музыкалық конкурста Қазақстанның намысын қорғаған Димашқа гала-концертке дайындық барысында 50 шақты шығарма ұсынылған екен. Сол көптің ішінен бұл туындыны таңдап алып, тағы да толықтырып жазып беруін сұраған. Көп айтқаннан бір тыңдап көрейікші. Махаббат бер маған тағдыр, махаббат бер маған тағдыр, жүректі қозғаған, жанымды жалын қора, өсілмей мастығын. Махаббат бер
Күйімнан жасқанбадың Қай жерде бақыттың тұрағы Саңқайды тас қалдағы Махаббат бер маған, махаббат бер маған тағдыр, жүректі қозғаған, жанымды жанға орап, өзіме бастаған. Осы бір ерекше күнде біздің арнаның бейнемонтажері Нұрлан Шамғонов 30 жасқа толды. Айналаңыз қуанышпен шаттыққа, бақытпен табысқа, шат күлкімен махаббатқа, мейіріммен қамқорлыққа толсын. Әр сәт сізге тек бақытпен қуаныш сыйласын деген тілекпен сізді арна жұмы құттықтайды. Келесі ән шашу өзіңізге арналады. Көрсен мүндемей, жүрек соғыр сұры білмей Дертімейім жаныма дауы, бүкіл әлем сен маған ауы Сені көрсен мүндемей, жүрек соғыр сұры білмей Дертімейім жаныма дауы, бүкіл әлем сен маған ауы Жүрек, ақылды тыңдамайды Сені көрсем мүндемей, жүрек соғыр сұры білмей Дертімейім жаныма дауы, бүкіл әлем сен маған ауы Керек емес мені мазалама, дей байтуға шамы баралама Бұл мен емес Ойлаған бүдіршігеді денем Күлім есімден табамай неден Сен
Бүгінде аяулы ана, аяулы жар, сүйікті әже, ұлағатты ұстаз Гүлбағида Сұрғалиеваның келіп жеткен 59 жас мерейтойымен құттықтаймыз. Сізге деніңіздің саулығын, шаңырағыңыздың ырысбайлығын, жүрегіңізге мәңгі жастық жалынын, көңіліңізге сезімнің шалқыған шаттығын тілейміз. Әрдайым осы тыңғылықты да тындырымды қалпыңыздан танбай, табысқа жете беріңіз. Отбасыңыздан ынтымақ, басыңыздан бақ таймасын. Сізге жүрек жарды тілектерін жолдаушылар, достық ауылынан Нұрлан, Талшын және балалары. Бір қолмен бесікті, бір қолмен әлемді тербеткен асыл анамызға шынайы әйел бақытын тілей отырып, келесі әнді тарту етеміз. Келеді қайтар уақыты, қадырын білер теңіне, жар болу әйел бақыты, жарығын алып жұлдыздың, бесік жырынды тыңдаты, әйелге арлы ұл қыздың, анасы атану үшін бақыт. Асыл тастағу емес қой, асыл жар болу міндеті. Күлкісі үшін сәбидің, анасы қажет тәрізді. Бақыты үшін әрідің, әйелдің бақыты маңызды. Дәулеталиева Сандуғаш Иманәлі қызын туған күнімен құттықтаймыз. Сандуғаш ханым 53 жасқа толып жатыр. Жаңа жастың сыйлар жақсылығы көп болсын.
Тілеймін бақытты өмір ашық аспан, жалғанда тілек бар ма одан асқан. Аман боп жанияңмен бауырларың, жалғансын ақтаңдарын нұрын шашқан деп, сізге ақ жарма тілегін арнаушылар жұбайы Нұрғали, бауырлары мен жиен жекжаттары. Жаныңызға жақын жандарыңыз әрқашан, жаныңыздан табылсын дей отыра. Келесі әнді өзіңізге жолдаймыз. Қуанышты таңдарда жанымда бол Жабырқаған кештерде Ерке самал ескенде Көңілден бұл көшкенде жанымда бол Жанымда бір болсаң жарық нұрың болам Намысыңды жанаса, қорғаным деп танасан жанымда бол. Атың ұзып ос елге, арыс толып кесенге, бақыт табам безінде жанымда бол. Жанымда бір болсаң жарық нұрың болам. Толқын Айбасқы қызын 57 жас мерейтойымен құттықтаймыз. Тек қана туған күніңізге ғана емес, әр күн сайын сізге шын жүректен әлемнің бар асылын, жақсылығын, қуанышын, байлығын тілейміз. Ақ қанат армандарыңыз биікке самғап, өміріңіздің көгінен орнала берсін. Шынайы бақыт иесі болуыңызға тілектеспіз. Жұлдызыңыз жоғары, еңбегіңіз бағалы, мейіріміңіз үстем болсын деп, жылы лебіздерін жеткізушілер іні келіні Абзал Эльмира. Қанша жасқа келсеңіз де, қаншайымдай болып жүріңіз деген тілекпен кезекті әншашу өзіңізге арналады. Жаныңа салып сенің байқамаймын, сүйемін депті сирек қайталаймын, қасымда жүрген соң биіктігіңді де көп байқамаймын. Соқтырса да қатал күндер ызғарын, Қабағыңды маған мүлде бұзбадың Жүзікпен емес біз жүректерімізбен біргеміз жаным Ханшайым амау жүрегім менен ұшағымның иесі
Шаңырағым мен шаттығымның киесі Ыстық сезім мен үнсіз ғана сүйесің Ханшайым амау Бағымды менің жалғыз өзің еселер Бағымның гүлі болып бақыт кеше бер Бағаңа жетпей жатсам егер кей кезде Сен кеше көр Басымды да өзің түрге сүйреген Ешбір адам мені сендей сүймеген Тілегім сол ғана өмірлік біздерді бөлмесін деген Ханшайым амау Жүрегім менен ошағымның иесі Шаңырағым мен шаттығымның киесі Ыстық сезім мен үнсіз ғана сүйесін Ханшайым амау Бағымды менің жалғыз өзің еселер Бағымның гүлі болып бақыт кеше бер Бағаңа жетпей жатсам егер кей кезде Ханшайым амау Жүрегім менен ошағымның иесі Шаңырағым мен шаттығымның киесі Ыстық сезім мен үнсіз ғана сүйесін Ханшайым амау Бағымды менің жалғыз өзің еселер Бағымның гүлі болып бақыт кеше бер Бағаңа жетпей жатсам егер кей кезде Сен кеше көр Барша туған күн иелерін шын жүректен құттықтаймыз. Құрметті көрермендер, тағы да естеріңізге сала кетейік. Жақындарыңызға деген жылы лебіздеріңізді біздің құттықтайым бағдарламасы арқылы жолдай аласыздар. Біз сіздермен қоштаспаймыз жаздың жайдары күнде эфирде қайта жүздескенше.